Awe mainta nos a konstatá ku gobièrnu un bes mas a duna un update pa loke ta trata e situashon di Covid. Mi tin ku bisa ku e informashonnan no ta nada nobo, pasobra ku loke ku por a tende ta ku en realidat ta e mesun kosnan ku nos a dje 2 aña pasá ta keda na vigor na e momentu akinan. Realidat ta ku nos ora konfrontá atrobe ku un virus nobo i ku mester keda kouteloso. Tur bes ku ta tin un virus nobo nos a mira ku e situashon a bira mas grave, ke men tur e eksperensia ku ta wòrdu akumulá no ta sufisiente pa hiba un maneho pa redusí e risiko. Ke men bo ta mira tòg e komportashon di hende òf e ser humano ta keda un di e faktornan mas importante den e maneho i mitigashon di e e pandemia i lógikamente gobièrnu mester mustra si e ehèmpel i nos ta kere ku Esei mester wòrdu bon komuniká na komunidat pasobra bo ta ripará tòg ku tin bes tin broamentu, ki ora si mester bisti mas, ki ora no mester bisti mas, kiko por i kiko no por. I mi ta kere ku si akaso ku e komunidat a sobreviví e e krísis te na e momento aki òf e momentonan di krísis, bo ta bisa okey bo lo sobreviví el. Esei ta hasi tambe ku mi ta pensa okey bo sa kiko. E ta ménos grave ku e ta wòrdu tresí kada bes nobo, pero mi ta kere ku sigur sigur e tin un gravedat, e kos ki ta algu ku ta keda di ta serio, pero gobièrnu mester keda konsekuente. Echo ta keda si ku gobièrnu a hasi mal uso di e pandemia pa a sierto momentonan limitá e derecho di hende i mi ta kere ku esei no tabata hustifiká pasobra bo ta mira ku e E kontagionan no tabata tuma lugá hopi bes na e kamindanan ku gobièrnu tabata stroba hende di por a move. Por ehèmpel, si bo bisa un hende ke mester den su kas despues di diesor di anochi, un hende den su ka den su outo diesor di anochi no ta haña covid. Un hende ta kana no ta haña covid tampoko. Ta e lugánan di aglomerashon ta loke bo ta haña covid. E lugánan kaminda ku bo ta bini ku mas hende òf hopi hende huntu. Bo mester tene e reglanan e ora di protegí bo mes, por ehèmpel, ke mònt mas bo mester tene e reglanan di higiena na vigor i mi ta kere gobièrnu mester kuminsá komuniká esei mas. Pasobra gobièrnu dor di a hiba un maneho, den mi konsepto den e tempu ei, komo a konsiderá komo un maneho di abusu kontra e komunidat, tabata laga hendenan kere ku bo sa ei ta e kosnan ei ta duna bo covid, anto dor di esei hopi hende a komportá nan mes diferente. Tambe mi ta kere un kos hopi importante realisá ta ku awor aki tin un un virus nobo of mutashon nobo, anto ku hende mester tene kuenta ku e echo ku bo a vakuná no ta sufisiente pa bisa oke pasobra mi por hasi kiko mi ke i mi no tene mester ningun regla pasobra ku e e mutaties nobonan nos no ta ni kla awor akinan si e vakuna ta protehé kontra dje si òf no. Ke mesnan ku loke protehá nan mes ku un vakuna kontra e delta ku ta esun dominante ainda si. Pero pa futuro no ta nifiká si ku bo ta 100% protegí. E mester keda mantené e reglanan i protehá bo mes. Pasobra gobièrnu na final di dia no ta esun ku por yuda bo, ta abo mes tin ku yuda bo mes.